Normalde çok güleç bir Aşkım köpekti. benim. Sema da barınaktan çıkarttıktan sonra. Küstü. Ne oldu aşkım benim? Nasıl gözlere baksana. Güveni kaybıyor. Şöyle bir de hamileyken narkoz atmışlar. Değil mi Sema abla? 2 tane bebeğimiz kalmış. Onları da yaşatmaya çalışıyoruz. Sema abla özel çorbalarla yaşatmaya çalışıyor. Ay kurban olurum ben ona. Ay gözlerini daha açamamış. Barınakta da olmuş. Oo benim aşklarım. Aşklarım. Ay Sema ablam ya.